Ay, malɛ, malɛ. Malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ ruwaŋ. Malɛ kɛ cäŋdäär. Gua̱a̱th in diaal li kɔn thi̱n. Ba raar ŋɔn mɛnä. Ɣöö bä jiök la picture mɔ yɛ kuëŋ ŋɔn mɔ nɔmɔ. Dhɔr ya cɔl Pathai. Pathai. Ci nɛ lat i̱ wa ya lat nɛ guun ni Ŋundɛŋ. Ɛn ɣöö Ja̱ŋ bi ben ba diɛn bɛ dul dhɔr mɛ ya cɔl Nyanway. Ɛn täämɛ cɛ wä tuɔɔc ɛn ɛ pekdɛ. Ŋäni bi kɔn ɛ wä ŋa̱c bä ɣöö nɛnɛ ɛn ɛ yɛ la ko̱r gɔkä. Kä Ja̱ŋ bä mi ŋa̱c kɛ riet Ŋundɛŋ kɛ wa ŋa̱c wä ko̱r mɛ a bä wi̱i̱. Nɛy tɔ waŋ kä duel ŋɔn mɔn tɔ rɛy ni̱n da̱ŋ rɛw ti̱nä. Tiɛmä tëkdiɛn. Tɛmɛ nɛn ɛ ciek nɔnɔ ɛ ciek puɔ̱nydä. Bɛ kuɛl ɛ bëë ko̱r ɔ ŋäcɛ. Kä wa nä ba wä ya bä nä. Ji̱ a i̱ ɣöö ruac lar kɔn ɣöö ɛn ko̱r mɔɔnä mɛ wa tɛɛr run kɛ muɔlä kɛ rɛy ni̱n dan jɔk ti. Dhɔr mɛ a cɔl Pathai gua̱a̱ i̱ Ja̱ŋ diɛn duɔl thi̱n kɛ dee diɛn mɛ 7000. Lar i̱ yɛ ɣöö thi̱n mɛ a cɔl a prisoner of war. Kɛ a waŋ tɔ ɛ cieŋ gal lɔkä. Ji̱kiɛn kɛnɛ ni̱n guäth mä bi ciek wä dap guäth mä ci raan dee dap thi̱n. Mä bi jiäm mɔ wi̱c yiër kɛ bi jiäm mɔ rɛy ruɔp. Te rɛydiɛn amäni te ruet te bi wä dap dɔɔr kɛ kui̱ nɛn te a do̱rkiɛn waŋ tɔ. Kä min dɔ̱diɛn tëëkɛ di̱t. Te bɛy pa̱nykiɛn te ba ɣɔw a piny. Ɛn ɣöö bi wä te dɔɔr ɛ rɛy ni̱n. Aiwa. Nɛy te a cieŋ tɔ̱ yakä waŋ kɛn. Cieŋ tɔ̱ cieŋ caap i̱ cieŋ IO. IO mi go̱o̱r ɛ kɛn te thok ruɔ̱p mëë lipɛ kä mëë kɔal kɛ ɛ kɛn ɛ ɣöödi. Ɛ ɣöö ba caap ba kɛ bi näk kɛn. Nɛy tɔ̱ jiö yɛ thimɛ a cɔl ɛ prisoner of war. Mɛ a nhɔk kɛn. Ɛn ɣöö nɛ a ba diɛn bi go̱o̱r yio̱w kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni. Ram wiaa käw naayä yuɔrɛ päl tɔ̱tɔ̱ ja̱ŋ ni ja̱ŋ. Nɛy tëë a päl pan dhɔr mɛ a cɔl ɛ Pul Turuk. Kɛnɛ Padi̱ŋ ɛ gal lɔkä. Wi̱i̱ ca̱r kɛ yom kɛl ba lɔw ba lät kä kɛn ba cam jiɛɛr i̱ ben tɔ. Cikɛ gal thil nuɔ̱ɔ̱r ba lät kä kɛn naakä. Ram wiaa käw thilɛ prisoner of war. Ruac lar yɛ nyɛ ruac tɔɔdɔ ram wiaa käw naacä. Kɛ ko̱run a bi luäŋ kɛn tɔ ya no̱o̱ŋ tɔ kuakun. Cieŋ tɔ ka waŋ ɛ kɛn. Bat mɔ ya lar ɛ kɛn mɔ. Cu jaak biak jaak wun nɛ biak päl. Nakä mɔ ba cɛ. Bä cuɔ̱ŋ ŋɔnɔ a ɛ jɛ ruac dee lan tämɔ. Ka ku kä kɔn ni̱n nan diɔ̱k thi̱n ɔ. Ban yɛ bɛ ban nan bɛ guic. Ɛŋu mi gɔaa kɛ ɛŋu mi jiäk. Kɛ wädun Pathai. Ya yɛ gui̱ny iter kiɛn a juɔc. Yuɔrɛ ja̱a̱n gui̱ny Nathir. Gui̱ny mɛ gui̱ny mi te liaal. Tiɛmni yɛn gat ja̱a̱ni bia wiɛɛr. Ci ram mi pal kɛnɛ ja̱a̱ŋ bia wiɛɛr. Ya lar yɛ wur mi a cɔl a Marial Gatluak wä bandan na. Ya liŋ a gɔaa.